Nubwansu Gusii. Mwana na indo mwanchu muligere libonekero chiaragire chinse isato chiabona mogorobe kerongwege na kwabere gokwego kya kigima semirubiri getaseni kya Ndizi TV tunatokoretera sore asenchira yabene gukwariganya sama ye chinse isato asenchira ere yobwikiranu eri onkomanyuna nara yaya na kwariganire asomogoroborero nabokugendera gutubwate asensemere ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tonyorwetera Ndizi TV News nabogo tweetwetera @Ndizi TV News poigase website yeto nigora tubwate www.ndizitv.or.ke video togendere gusagana ya mange korenda litanganike gima tigana kumanya egati yari nkwariganiretie ingo kete sana so boyobo ndo chen matuka ya busyo nchare ingo ngusirego tia abari mikogokera maoyo hayo arachiko bakonya kwegendereria sobolemi mwalimu nero bwana ratagotenena ne list geita asangereri kibesa gose ne kiwochimani kigo sangereri kibesa naseki abana bagoseri watu akanete school fees no kwemrunganya kwa Bible be school ya Botoro tigabari mibaito bakore mirimo yabo buya unabagenda takorente chae n'ebintu byarorekanire bigo chenchi buya naba director becha abaya kuganya ba director bakorogo taiswana na mangana yobole mibwe chae Minister for Education Ezekiel Machogu Omurai wense Dr. William Samoei Ruto ko bwatoka marieta yaba waziri abaya Mwancho muligere ya yomanaenda manke ngo kwariga ninkumanya senchera ere yobwikiranu ere teriane Evelyn Osero orito kubatana nere kwenekia awekera sensemwe manyererio nigakoro kwa Joshua Uta kabana ntwikomerio murai wense ya Kenya omuske Dr. William Samoei Ruto litkulia rero nigabwatoka amarieta yaba waziri abaya abubarachi kubwatana nere ase obokoreri we serikali ya yego chiase abananchi Ruto nigamochora Musalia Mudavadi buna omo prime cabinet secretary ase boigo achora abawaziri bande ase wizara au gati yabo oyorgeje kero kyo governor ase county ya Kisii wetera se kyama kya UDA Ezekiel Machogu oyochorwa buna omo waziri ase wizara ya Kisemi Minister for Education Ezekiel Machogu Minister for Energy and Petroleum Davis Chirchir Minister for Youth Affairs, Sports and Arts, Honorable Ababu Namwamba. Minister for Cooperatives and Micro, Small and Medium Enterprise Development, Simon Chelugui. Tinga kiecho Dr. Ruto na bagakoraria chinsemo au echio omokonyo yarigathi Gachagua arachie gokora emirimo ase okubwatirana na bawaziri bonsi nere erio kurwa bokoreri borubu yago chase abananchi. The Deputy President will deputize the President in the execution of all President's functions that are allowed by the Constitution and law. He will chair cabinet committees. He will oversee the implementation of cabinet decisions across all ministries and departments. Number 4, he'll coordinate intergovernmental relations between the national government and the county government, including chairing the Intergovernmental Budget and Economic Council, commonly known as IBEC.
He will be the liaison between the constitutional commissions and independent offices in matters that require intervention by the national government, including budgets, policy formulation, and implementation of their recommendations. Namagega ya marieta yoko bwato kwa nigo murai wensate una nachigo ikigwa busio obwe bunge erio achie kurigererwa na baigo wancherwa kwa wali bagario go chakobo koreri asenchira ya bene. On this list, the great people who will assist us deliver on the Kenya Kwanza plan. I wish them well. They will now proceed to Parliament for the exercise in Parliament so that Parliament can approve and give me the opportunity to finally conclude the appointment and get each and every member of this team to work. Chinga kichi skuru chigendrete ko igoro na borokiwa ko iranerio kwegendereria na masoma bo nigo aborokia na boigo abaibuli bagendrete kwerera aria abawetera anena se ensemo ye school fees muri kitokoro se county Nyamira job manki na bagutarira school ya secondary ya Gisiaga iyo gutoka se bunge ya West Mugrango imeye county Nyamira na gusanga no mwalimu monene we school yo Zakariondeki na boigo egati abaibuli. Ase wiki ye nigo chisukuru chigendrete koigora ase tamu ya gatatu ntwaba tugotarera esukuru ya Gisiaga ase twasanga no mworokia omonene Zakaria Ondieki esukuru twaigorete igoro na ngagitwanya bungete na batwanya siegete na baiboli na ende bono tugateba abana baigore igoro bune serikali etagete Natorera bunambu yabaigorete sukuru korende banyorire obokongu ekyagera baiboli mbararwa kibesa buya kole challenge chene netobwate neringa nabera kongu ko abana mahitaji yabo mana ya body akere kibese tutabwate kibese buneye ritukore go spend on average minimum we go spend ange 350,000 shillings kera rituko Nasaba baiboli korwa kibese kyo elinde batware chinga kichinyororo gosomia abana igoge ndongo kulira abaiboli naende buna nabakulirete liri nabaeta abana litware ko bunga nelinga kero moiboli akane kibese kiaye kiri kimolengete mune school fees ya boarding mune serikali yatebete tatomo mwana naende moiranie ekiagera ntabwatie kinko mwana oyo ga skuru wikembetereri na inche moiraninka agenda arente kibese ekyoko okogora ebifa ebinto biri omwana oyo atakere abaiboli tumira nase sukuru eyo mbarwa ebirero buno obogima bwakongire ono abarimu abana babwata mangana makongo tipisi na into olinto bwata mangana makongo kiagera ochumi yakongete Wana nanti watu aja ngati katoje inde tarole inde tote yu mwalimu kibese to bwata kitigarete inde twate yu mwalimu nga mambi inde ko save muti nyoko era okonyora kwao elinde atutigera abana ko entrera basoma abaiboli mbasege tokobwaterana n'ekisukuru elinde gokinia ekerengo gyekisemi abaiboli abatigaire batigati balance na bondo yipara umuntu abwate 170 akina ko sababa abaiboli aba wa betigane pi egara batume kibese iki bana gutumanke ngenge egara kibese iki chike no mwalimu adware time yoko nyakorinda abana wa kurua seskuru ya sekondari ya Gisiaga ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi Abaibori beskuru ya sekondari ya Butore yotoka se wodi ya Bumurenda ebunke ya Bunchari county ya Kisii nigo litkolia rero beso kiana gokorobekana askire bakwe murunganiria oboteneri bweskuru eyo hento baterege koirera amachibu amabe ase amatemu muri keito Brighton Makori natwariganiretia mange ntobwate okorarameka ne bire bigane iri gokorwa se skuru ga bitari gokorwa
driver yekerubo nero korwali ocha o engineer the key wakan 1000 and kawa Kenya ebyo nabyo ebirero bya Bible abo bakorobekana lituko lya rero goikase skuru eyo ase bamochiri obotenereri bwe skuru eyo anene ase bateabuna aborokiwa nigo babere bagokorobe asa matemu abo ogokoria kwa matemwa ase skuru eye kwa iranire ensemono despite niyo tobwate school mota gotebanga climb to the highest iga igegentokera ronkelinga amasoma achirense ekiagera okonyora some teachers have overstayed here babelire gasenga kientambe mono mpaka omonto okorire kwa balibuche boigo nigo bamenta buna ogokora kwa matemu ayubobe nakugwairire abana gotamakuru ase skuru eyo nakogenda ase skuru chinde eibonere yemo yabo yagerire ogokora kwa matemwa asenchire etalingiya abana batamire korwa ase skuru eye bagendire chiskuru chinde chitoetana inega asogo soma nogo somia bigendere to korekana asenchire ndonge skuru eye kutakara 2010 2011 2013 2015 niko twa abana barenga banga 750 kuikira bono iga abana bari botoro gaiga niko bara abana 150 abana abandi ngai bajide nigo bono bamamojiri omwarimu manene bwe skuru eyo asibate yabuna gesacha ase skuru eyo nero yairire ebirengo byekisemi koirana inse tenga kigete tokonyora nganonya n'abarayi bali barema and more especially principal yorochi chabwango iga taroche kanetibu no muntu ogokore egasi bune wenerete boigo nigo bate yabuna no bosoku ase skuru eyo kobutorerwa achinguru chumurero yakerobono skuru eyo etariko nyara wakana chibesa egento kende kyo kuminkelinga a school which is a public institution ekobutorerwa omurero estima na Kenya Power nigo bateruna abalimu mbaisa ini ase skuru eyo gose bali mbayo bagosomi abana balimu baserekare mbalima ebale gosemba bere batatu abana aba bakoruchi university nabu baikirema bali batali konya koboli besa chiabo koboli okatana kingaire ndenda chengirwa attachment abaiboli abo barenge no robotindi nigo bateba buna abana mbanya kurangeriwa gose abaiboli mbanya kurangeriwa ase okosemiwa gose kurigireri ngaki abana bagokora amatemu gose ngaki bagosomiwa ase eskuru eyo tinanya koranga class conference nero rokuru form 1 baka form 3 munale form 4 boniga nande niskale timbwa dideni ende yonse bono nigo baboririe serikali wetera ewisara yekisemi korigireri ngane elio eri skuru eyo gochikogenderera asamatuko alebosio igo twango saba serikali tokonye abarimu abasa skuru yeita paende ngora batukere bunyanje ite sibiku kuripoteri getaseni Ndizi TV korwa sebunge ya Bonchari iretariane Brighton Makori aba director korwa se chief factory au chechae gatia be factory ya Kiamukama Nyamache na boigo Ogembo egatie chinde chinyinge nigo baganirie aba director bakoroko bachinga kinyororo elio korwa obokorerio buyago kinya esekta yoburimi bwechae nigo bayakwana chinga kibaumirana asiboigo bancherana gosebaigwana nako chamo nakobwatanire kuri obokoreri buru buyago chiase abarimi bechae umurikeito ndemo Steven natwarganire tioroboti urwa sobuime abateneri bechi factory cheke merigie cha ime ya Kisii nigo basangirekana rera sege karogyo koreta amagari nebirengereri byabo ebyo barobereti ko bira service ne ya Kenya Tea Development Agency KTDA inki turae KTDA Holdings etokorere as our service managers and then tulilinki tugutigara nakyo as factories kelitoko make decisions as directors board of management one goal and one understanding and one stand yo ndo kitego teanga bari wa minto asimure koregas yana mugondo torecha buna kawaida ase keri kiarorekanire koboko ngusana kwa boteneri gwechi factory niga bateneri abwa bachore baichane ira bateneri abakoro abo barusi kugeti abo gotebekana goturubani oboncheri bwechae ase chi factory ao korugoro ntoigwete aba director bakoro bari twaruceti office
bachito bagakusanya na baetire kuru factory baetire factory chionsi kurugoro na bono mambia bagenda chi branch chi factory echo bagotebia ngana bari office. We are there into abarimi bachora na ende ntura abarosia mwa baroseti bakagemuka ruororo abarimi bakabarusia roro bono na ende kunya gweso ya si biashara biabo na inu mwasoka asobomo niko basabira ba directors abakoro gukanyekana kwena na chinga kichinto ereru asaba directors abwa bachore ase baganiria baremi kogendera kwena kibuna basimekire na kogesecha engiya era bamenterekere ngo kiengeli bakonyora to wapiri to them wabere inka mbabasiko Jesus factory ekiagera imbariko konya farmers ntunto gendera to bakorere gasi nande ganga yaito nuko kani gwaito inkoringa omweri bweri tuko omurimi anyore faida yekemeri kegeito giechaye nande mbaganete abakoreri gwaito igo bono irangora nande tutige tokoregas ngakiego ikariori nando burimi na bakabairani onye mwakorete bia onye mwakorete bia we are sorry nande tutige torekanse keroge keiga keep off from there tigabarimi bara ubuya no bora yoboya boko barentera mangana mayaso burimi bwabo solidarity obomo ne chingo naso moiko yoyo nigabateneri be factory checha ikorwa sorongo rwa Gusii mona ko wase factory kya mukama ogembo na nyamache banara gwesoke na hotel namba bakubwaterana kwene kibuna kwegera bareke merigie chai na baremi be chai kwene kibuna engere kunyara konyorugo tereke merieke ne nyare gukina na kwene kibuna abaremi banyarire kwegendereri ko report ri taseni kya Ndizi TV kuroiga sensemo ya Samete gotoka ime county ya Kisii Elietariane Ndemo Steven abaremi korwa sechi nsemo au ast county chonse meronkene na isano na ibireri go bagendrete konyora amoyo ayo abaga kubwatwa ne serikali anena serigo riri insekegima korwa se county ya Kisii murobiri ni go gendrete ase kampani ya mauyo ya serious iyo gotoka ase ensemo ya daraja 2 memo chobosongo awase abaremi bagendrete wesoki asobonge na kwenyorera amoyo ayo muri keito mildori momanyi ni gagutumanya bunano nya nabo chinchera nchoro babwente kobwatia eriyo koikera amoyo yo ase company yo abaremi korwa se chinsemo ao nigo barene kiba kwegokeria maega ya moyo goika imense ya Kenya na gochaka kwena nwa gochase ebigancha au ase chi county county ya Kisii nigo yabeire ya bwangoiga konyora amoya yo gwetera ase enyomba ya Kenya Seed Company ase abaremi bagendete kwerikia elio kobagati abaria bakonyora amoya yo ase gati abo bakwana chinchera bakubwatia kwerikia elio konyora amoya yo. The process tukachikomina tukocha tukakanga gocha seduka tukatotalia sa gocha seduka we ko registered as agriculture otware totokorokanga number system kelko nyetwalire omanya kurobono omanya gocha gaiga se enini ye port yega ya amoyo otiche na barabaligereri nga knowledge system omanya wa knowledge system omanya korwo oboyo mobo asa abantu bali bakoro kwa baremi bali barase system ensemo ya government of Kenya yani ngokete serikali ya Kenya uno yatwiro bulimo obuyo bontu bunje munjo mulimi jinani ningokete sana so obuyo obu ndoche matuka ya busyo nkenchale ngusirego tia ase chinga kiecho nigo abaremi abo bamenta kwerera aria bagwetera ekero bagendete kubwatia omoroberio omoikeranu bokonyora obuyo obwo maya na bokulika moya 5 barusia bakwa bere kosobomo kulingana na kibararore okoranga abani babira abange boyo borombo boko esana bonse bona bana kero barusi kero montaña ora triste iga abokoreri mbuya bole kiagira mbaganete gotusugurekera igo na barabunko batoromo tiganya sabaseni batusugurekere ende toigwa moyo ende tusumekere ndagera na rio turaserio butaka abana na libara igote ende karo mundata igote timorembe toyo nigo bagania abaremi bonsi gwesokia na kwerikia irio konyora obuyo obwo iga abantu ba minto ongo basemiga ninchugo chabosongo gaiga mocha service ya agriculture gali moirike monyore enamba tokurukanga system number ekera kwanyore system number eri
Ebinde muiwete ngabye serikali kante biligolilise tali bantu be biashara bonse bako bitwara. Nasema wananchi popote mlipo, sasa ni wakati wenu. Msimu hujaisha. Njoo kwa Ministry of Agriculture, enda jiandikishe, pewa nambari ambayo ni unique, utaileta serial, na kama sasa hivi ukiwa Kisii County unaenda kwa DC's office. Nigoli abireli tukolitambe asabale mikoruga iga county ya Kisii asebagendete kwelikia elikonyora amoyo yanyara ko bagakoyoligwa gwetera ase serikali enene yense ito ya Kenya. Bono niga bali myabu basabire serikali weyosonania elikoyiko keani chinchere chicho kwelikia ase abali mibatebire buna chinchere chinigo chikoba chintambe bono nasebo igo chianyara ko bachikoira chinsa chiabo chinyinge ase nseme iga yo kwelikia. Kingo reporteria egetaseni kya Ndizi TV koruaga iga county ya Kisii eletaliane Mildred Momanyi. Mwancho muriyo bono chinga kyecho egati abalimi ababa wikirana sensemeyo elio konyora amoyabo nigo barokyo mogoko bauchi ase serikali ase okubwatuka moyo ase ligorirense ase nonya nabo barokana komochia company eyo akubwatukana obokoreri gose oboteneneri borobube muri keito Vincent Onyancha na manke nigo lyabereri tukoli tambe gochia sabari miane kurase county ya Kisii aiga asensemoyo kwenyora moyo litukoli lero gati yabalimi nigo basaso kirege tambukiro gyo konyora moyo abwase bagokeire maega yokonyora amoya yo twagokiro we serikali atairo boyo lakini abago korega ase serikali ibago toera lyo boyo nigo bago tachanda mono muna bone twache taye tuko twachira matukabere serikali ninye sanegetena yatairo muno batebeta lakini abago toera likorwa abisi ya Kisii ndo isanegeti baitoke korwa abisi yo kwena no boyo ga Gusii aba genuine baba kirete nane bane ko tomitimiti montaga tutengale online meeting ya online kwarto chiko online nene ngwara kokara kuruka rokore gara tuoga na lyako takotoweka onito ata oboyo korusa mbiri tuata kwa boyo sasta bono iga noina bo chinga kichi abange baboni ko barokana kwe mungania asogote abuna no nyamaga yokulika ekerengo kya moya libaganeti nigo bataye ukorengana no kugani kwabo egento nabo bagania serikali kubabekera asobwagale na kwerera soboime nase kibatari konyara moya alibanyata bakwelikia anene buna balemi pone naligeta moyo 12 na irwa moya abere bono lenda serikali atebe tango tokonyere bono tima itinga ya moya yanda enda bono nabiroka naegwa kolenda sonsi twairana iribuna mbiamon naligeta moyo 6 lakini naegwa boyo amoya 3 tima itia moya anda 3 kayagenda iko twarenga ese system moya nani garenga 3 kolende kere twaika sirio twaegwa boyo bamo wana nkumetinga bama bombo chikongisana ngaya yanda chiete serikali yaye omurai wense omosike William Samuel Ruto niwe mukigetambo kiraso kunyara ko ligo lyoboyo weka chiri busa tone chimeisano asabanga bagokeire egetambo kirekyo tubane batata ibuna ko bwatitia ko ligete bana lene na batwa igo bana lenda yabero kalende bankonyira segeterende buno bwoje bwanda igoro bankonyire ga bule na irane iribuna mbiamo boyo mbo goisana kolende siboli na egwoboke nabongo tayambu yamono na bandi na barubanyole lakini nende sengenjo obora yokoro bora imboli buyayigo no enkuruma mbi abandi twajite saa 12 onye tutaje kubekeli ogintu anja kwa umoya obokora mbuli bwale ngoro umuntu akuruma yaga ne gali oywa moyo bali bandi twatanga niteke mambi no totenine ga umunemete bona tokumetingi kegenderete ngo akabuya korende naende goika ngende kweyaregani ndigi naende chibesa menteranie ngora moya ndegera nyare kongisana asobole mibwane nigo yabero moko gochia sabale miane kurase county ya Kisii maega yowe soki liko nyara konyora moyo anasensemege ya sirio yogo toka ime ya daraja 2 aigase county ya Kisii kati yabo nigo bago kerege tambukereke na gote abuna mbachi konyara li samora liekerengo kigoro kubwatakana buna ligo lilio boyo bono lyabere liko yeligwa egento na baba atagiria serikali yomura ibwense omusike William Samuel Ruto anaso kumanyora aserigo liga lyo boyo ekigati bono nabali mukumuke gatambukero kwenyorero buyo bom aserigoriyo shiringi kiri busato nechimisano ko reporter ya Ndizi TV kurugaiga asensemo ya serious yo kutoka daraja 2 imeje county ya Kisii ritirana nchinkuru kwa Vincent Onyancha
Musipatio yo maserie ta Catherine Anasi nigo aereire aliawetera na gusaba abasamaria bayawesokia na kumukonya kumukonya singenchende yonsi elio kolera abana baye abawotana nigo baraba kekegima na tabwati kende ekyo kera mokonye ereko banonya nindagira nabono nigo aganirie gokonyo askire otanu musachoe nigo amutigireta abana abo kibarabake na wekabono tamanyetia sare asenonya nabo agoteba buna nonya na senyumba menyete nigo agwetera chinga mwasengencho tabwati besa chuwakana Samaria tankoro ku Catherine Anasi no menyete kuri mugonjo ngora atari chira igabanye na ba konye skali onde chumbi onde amabere onde chiango yobwata abana abanya kobeka igabana mbwate yo bwate miaka stana aban second boni sare triplets nanje bone yande single mata kwa kanande nyomba karayo linda abana eya sarango kore no gopati sekera lituko abora nyorera ara misini mandi tonya konyora bane bakorera bwaki konya tubati kendo ko konya naye bokore bakorera nyomba bara basel ko nyomba akaba kamuna sabiro ndo bansoranje bankonya na baba nkonya cyaro barari babira bakongu basikera bande skuru aga nanje nyara nchake ko barigeri bina konya ko barigeri na sabiro ndo bansi oranje bankonya na banko ba namba yesimi monkonya chede ndo sibura nyara bankonya erenkine ya bana baya namba ya yesimi era 07 15 50 31 15 Mirorere 07 15 50 31 15 uralike Catherine Anasi ndo basi na mama nkonya buna bone bomutenyo elire renti timbo atindagera timbo atinyombo botuko twara ire gombone gatwanyo olire gento twalire chiro gaiga ndo bose rancha bankonya tiganya sama siseni na barayi bonsi bare mukyo kaboko bankonye none ke bande ngotara na kero kingo nyorondo kongi ke baro none kyo kwabusana bonko imokia karanche ngiche na abana mwe Omurero nigo bwata enyombe yemo yoboraro ase skuru ya secondary ya Ndizi kegati obotko bogokera rero na gusamba ebinto byenibe nyinke gati yabo amaito yokorara ebitanda egati ebinde binge nonya nabo ekikeirero omurero yo gochaka nigo getaramanyekana gwikabono awase omoroke omonene we skuru eyo aganirie abasamaria bayawesokia na kobakonya ase okugura ebinto nabo obwagachi bwenyombe yoboraro chinga kibono obotukibogendera kumanya ekyo yachagetie omurero yo. This is actually a store. We have put excess of the beds after we moved them from the dormitories. So they are about 150 because it is a store. It is not a dormitory, and we had 77 mattresses there. We are yet to know exactly the cause of the fire. So the investigation is on. We have not established the cause of the fire. Information from the security personnel of the school. And I believe in the course of time we'll have full information. Director monene ase wizara yobochenu Dr. Patrick Amoth nigaenekeria bakenya una serikali nigegenderete kubeke mirubiri saine yokurwania oburoire bwa Ebola obubogenderete koenekiwa ime yense ya Uganda nigaya kwa nachingaki ibakorege karona babwatani ibande kurwa sector yobochenu eriyo kwanira igoro yokurwania oburoire obo. Surveillance efforts are in top gear. And everyone, if nothing is being left to chance. We were preparing also to make sure that everyone who is going to respond to the pandemic has the right tools at the right time so that we also don't lose healthcare workers. This time the outbreak is closer to us in Uganda, in central Uganda, in a district called Mubende. And therefore, owing to these risks, we are implementing effective measures to ensure that we stop, one, the importation of the outbreak into Kenya, and two, if it does happen, then we put into place control measures. Omochando bumurakera nigororokanire koenekiwa ase chinsemo au ase orogonko rwa Afrika awase byombe au byabere biwesokia na kuboria serikali chonsi korwa sorogongo ruga kubeka emeroberio yo koenekia buna engane yaberege kurigererwa na boigo gokorwa anene ase okurigereria ogochenjia kwerire na boigo okungusana na egatie chinsemo au eriyo gokeia omochando bwokuborwa endagera gosomochando bwenchara ase abananchi. The number
of children dropping out of school is rising, with reports of girls being married off by their struggling families surfacing in all the affected countries. Child, early and forced marriages are being used as a negative coping mechanism to lessen demands on family resources and potentially get money that they can use to buy food and other necessities. We need to put in place various mechanisms. We need to put in place early warning systems where communities then are able to identify drought as it comes at the onset of drought, and then be able to put in place then resilience mechanisms to support these communities to be resilient, for them to withstand the shocks of the climate crisis. Must move from rhetoric to demonstrable actions by ensuring the target of 50-50 split between mitigation and adaptation finance is not only met but surpassed in favor of adaptation. Obwagachi bw'enyumba y'ekigoroba isano eyo yabetege kuwa sensemo ya Kirigiti meye kaunti ya Kiambu nigo bwaba bogotendwa nekiombe getenderete obwagachi mense ya Kenya ayankorengana n'umurikyo botambe ase ensemo ya Public Works yote babuna obwagachi obumburigo chikogendera weka amangana au aberega kurigereriwa. Those people building the buildings which are coming down, they may not even be aware, so much aware. And you may think they are aware, but they are not aware, some of them. Yeah? Somebody just asks, you know, you constructed your building the other day. What do I do? So they are asking for advice from the wrong person. And the wrong person tells them, of course, you do a little of running around with the county government. Whenever they come, you have to hide. You have to hide your people. You have to do this. National Construction Authority will also come. I think we have to educate our people. Give them the right information. Give them the right information that you actually need an architect and you need a structural engineer to help you to safeguard your own money. Because if you have built a building all the way up to 6th floor, how much money have you lost? Omwancho murigereria igano na ikiromo erio bwa maye chinsesato asenchera ere yobwikirano ekaranko wakirangambia mono asogochora kubana inchi goikomo erio balbons baba kubwatira na inche kwene kiabuna amangana wikira senchera ere yobwikirano na barabuni gonko bakirangambia mono nyora na bakogendera gotonyora se website yaito wetera www.ndizitv.or.ke asensemo ya Twitter tobwati wetera @ndizitv-news ase omutandao Facebook ni ora tonyore wetera Ndizi TV News Digital na boigo ensemere ya YouTube ni ora tonyore wetera Ndizi TV News erio togendere gukumanyia amangi gukuganeria obotko borobuya na boigo borigereri borobuya chinga kichonsi me Ndizi TV na bobwansu bo Gusii erio tariane Evelyn Osero urutwe kubatira nere kwenekia agwikeira sensemo imanyererio ni gakoro kwa Joshua Uta.